Je continue mon histoire. Je te croyais au-dessus des lois, lu par Éloi Saint-Brice, avec Atmosphile. Chapitre : une perle et une canette de coca. I will be 44 this year. I wouldn't have guessed that. Oh, thank you. Yeah, I say the kids, they keep me so busy, I don't have time to age, because I gotta keep up. Exactly. L'aéroport est beau, lui aussi. Il doit avoir été refait récemment. Le passage de la douane ne ressemble à aucun autre. La séparation entre les deux rives, d'habitude, se fait sans douleur. On marche côte à côte. Un cordon met une petite distance, on présente un passeport. On se retourne et celui qui nous accompagne a disparu. Les architectes s'emploient à effacer la peine. Ils évitent les crises de tristesse qui seraient contagieuses. Mais ici, non. La lumière est radieuse, pour qu'on y passe du temps. On atteint un recoin de l'aéroport, une salle ovale où il n'y a rien, juste un marchand de New York Times, datant d'hier, oublié du réapprovisionnement. Rien à faire d'autre que se dire au revoir. Peut-être que nous naissons avec la responsabilité de nous réveiller. Des réveils retentissent dans le sommeil profond. Ils lèvent quelques somnambules qui marchent le regard vide. Ce sont des coups de semonce, toujours. Des instants qui commandent quelque chose de mystérieux. À l'aéroport, ce jour-là, un réveil sonne. Nous devons nous séparer pour quelques mois seulement, mais cette incertitude sur le temps exact de la séparation nous cache la vérité. Je ne quitte pas les États-Unis. Il va disparaître de ma vie. Il en a déjà l'intuition. Qu'est-ce qu'il est beau dans cet instant. Plus brun que d'habitude. Le visage aussi dessiné qu'une statue grecque. Il porte mon sac à dos. Ce pourrait être lui qui part. Je crois qu'il perçoit mieux la situation que moi, qu'une fois encore, son regard perce la croûte des choses. C'est ce même regard, affûté d'enfant du désert qui m'avait séduit en premier. Il pleure. Il a pleuré toute la journée. Je ne pouvais pas pleurer parce que il ne resterait personne pour nous tenir debout. Seulement voici le passage de la douane. J'implose. Frappé au visage par cette tristesse que je ne me permets pas et qui prend sa revanche. J'implose sourdement, âprement, avec des râles silencieux. Rarement les larmes ont été si brutales. L'aéroport m'apparaît, ses alvéoles lumineuses, jaunes et blanches, diffractées par mes yeux trempés. Et comme il est beau ce temple de l'adieu, beau comme Dante qui ne pleure plus, qui me serre dans ses bras. 3 ans plus tôt, j'émigrais aux États-Unis, j'avais 20 ans. Le projet de partir, je le nourrissais depuis l'enfance. Ma vie tournait autour de ces retrouvailles avec une terre que ma grand-mère m'avait fait connaître et adorer. J'y revenais pour vivre et creuser tout seul la première tranchée de ma vie, celle de ma liberté d'adulte, de mon autodétermination. Juste avant de partir, je rencontrais Dante, un Américain de mon âge qui devait rentrer vivre à New York. Je l'y suivais. J'ai tout fait avec lui, tout trop vite, un amour de comète. Nous étions les plus beaux, les plus dynamiques, les plus inarrêtables. On nous le disait, nous étions l'été en hiver, on nous voulait toujours sur la photo. Mais en privé, nous vivions un rapport tumultueux, brûlé par la jeunesse, prenant à chaque retrouvaille un long moment pour nous reconnaître et ajuster nos ondes. Le naturel tardait entre nous. Et quand il se décidait à venir, pourtant, nous fusionnions, quoi. Une personnalité commune consumait nos deux êtres, nous reprogrammait doucement. Alors voilà ce que je quitte à l'aéroport. Ma terre d'accueil et l'amour. Tout ce que j'ai de plus familier. Je vais devenir un étranger. La raison de mon départ, s'il en est une à nommer, la voici. Je veux revivre mon pays d'origine, après l'avoir détesté. Il m'appelle et je le sens ragaillardi. Dans la presse, on parle parfois de renaissance.
Je ne sais pas la part de vrai dans tout cela, mais ça influence mon projet. Je quitte mes études pour devenir un écrivain. Et quelque chose me commande de choisir ma langue maternelle. C'est mon projet, il faudra en tenir la barre fermement, il commence aujourd'hui, et je ne lui trouve plus aucun sens si Dante ne vient plus avec moi. Pourtant l'avion attend. Je monte dedans comme un automate. Je tarde longtemps à éteindre mon portable. Au tout dernier instant, quand l'appareil se détache du sol, qui m'a vu aimer si fort, assumer des choses dont j'avais peur, et avoir le courage de tout être, je reçois ce texto. You are the man I love. As in the way the ocean has the ability to attach two random objects, like a piece of glass and a seashell, or a pearl and a Coke can. We have bonded together instantly and over time by a great power. Some salt and some minerals, some calcification made the glue. That's what love is, and I love you. Sa beauté désertique, les caresses du matin. La garde-robe partagée par nos deux gabarits égaux. La chambre qui nous servait de monde, les posters et les citations d'artistes sur les murs de briques. Assis dans l'avion, je voudrais que cet amour soit toujours. Mais je sais qu'il ne sera plus, qu'il m'a laissé en cendres. Notre histoire m'a fait perdre mon nom. Je ne sais plus comment je m'appelle. Je ne saurais plus dire ce que ce nom contient s'il était prononcé par les autres. Quelque chose me maintient réveillé. L'hôtesse de l'air caresse mon coude avec tendresse. Elle me demande si tout va bien. Ma liseuse est la seule allumée à bord et pourtant je ne lis rien. Je la rassure comme je peux. Elle me demande de quoi j'ai besoin. Je crois que je voudrais des trous d'air pour noyer ceux de mon estomac. Qu'un coup de gîte violent de l'avion et que la peur de mourir rendent mon chagrin insignifiant. Mais il est temps d'éteindre la lumière, d'arrêter de gêner les gens avec mes histoires. Je ne pourrai plus tricher, plus vivre sans être profondément vivant. Je suis vide et il faut remplir ce vide de mon vrai nom, sans fuir, sans nom d'emprunt. Je ne sais pas encore ce qui m'attend, mais je vais essayer d'être prêt. Prêt pour l'errance, prêt pour le corps à corps, de la rencontre avec soi.